Эгра каргуртэ модая «Сюан дэрем: вашкалаысьтыз туалаез пала» нырысетӥ йӧскалык куспо элькун этнофестиваль-вожвылъяськонэ Удмуртилэн пӧртэм ёросъёсысьтыз йӧскалык дӥсь вурисьёс люкаськизы. Ужез Эграысь этнокостюмъёсъя дизайнер Надежда Касаткина кичӧлтэмен радъязы. Но именно вот сюан дэрем, со туж ичи, воксё ӧвӧл, можно даже озьы ик верам. Вот калык уг тоды. И соос даже вот кышнояськыны но кутско ке, да, ведь егит нылъёс, соос мыно и даже арендовать каро платьеоссэс. Мон малпасько, со воксё шонер ӧвӧл. И соин со ведь сюан дэрем ведь со как оберег мынэ. И соин ик вот мон малпай и вераськи калыкъёсын, соос поддержать каризы монэ, вот озьы ик выставка. Пичи Пурга черкогуртысь калык дӥсья «Дэрем» студиялэн кивалтӥсез Татьяна Москвина удмурт сюан дэремъёсын коллекцизэ фестивальлы быдэс ар дасяз. Дизайнер верамъя, вань дэремъёсыз вашкала дыръя кадь вуремын, басмаосыз гинэ туала вакытысь. Со вискын Татьяна Москвина уг вала, малы удмурт дэремез та дыре сюанлэн кыкетӥ нуналаз гинэ дӥсяло. Кӧня, сизьым ар вырисько ке ини, куинь семья сыӵе ӟучомем китайской свадебной дэремъёстэк нач-нач удмурт дэремен ортчытӥзы сюан но, регистрацие но мынӥзы, и черке но мынӥзы. Тани, шуом, эмеспимы и кенмы, соос, ну, возьмало ини, кыӵе ке но таӵе дэремъёсын потозы, мар шуса, и отысь пото чыртывесьёсын, йырйылъёсын, нач-нач удмурт дэремен. И быдэс потӥсь адямиос: «Вау!» — шуса тазьы, марым каро, паймыса но. Ну, со туж чебер адӟиське. Пичи Пургаысь вузкарись Наталья Авдеенколы удмурт дэрем сюлэмызлы матын потэ. Ачиз быземын ни ке но, удмурт дэремез дӥсяса валаз, сыӵе дӥсен сюаназ пӧрмоно вылэм шуыса. Мынэсьтым малпанъёсме, мар-а, тӥни со, кызьы мынам сюанэ должен ортчыны вал, тӥни сыӵе дэремен кадь мон потӥсько. Нош Сэп гуртысь кышномуртъёс шумпото, таӵе ужрадын асьсэлы выль удмурт дӥсь вурыны басмаос шедьтозы шуыса. Ми туж шумпотӥськом тани татын вузкарыны лыктӥллям шуыса, воксё паймим ини ми, синъёсмы милям ӝуало ини, кудзэ басьтыны шуыса. Вот. Али удмурт сямез пиналъёслы пичи дырысен пыӵато. Кылсярысь, Пичи Пурга черкогуртысь школаын удмурт лулчеберетлы сӥзем арняос радъясько. Милям вань дышетӥсьёсмы дӥсясько удмурт дӥськутэн, и не прямо этот, дышетскисьёс тоже удмурт дӥськутэн дӥсяськыса лыкто. Сюан дэремлы сӥзем фестиваль туэ Удмуртиын нырысьсэ ортчиз. Таӵе ужрад, оло, азьланяз егитъёслы праздниказы йӧскалык дӥсен пӧрмыны мылкыд кылдытоз.